I khublei ya phi waroh ki paralok kiwa sniawsuk wow ap ya ki khubor ha u new channel. Ki khubor kiwa kwah u pynsniaw cha phi wa phah kset ka yung bichar waroh chirta ya ki le ngut kiwa tynyap bru. Tæ kamon de pyrtuit kitæ ki le ngut, wei heiwon tynyap bru ki? Tæ ton ap ya kani ka khubor haduh wa kut, khnang wa yow tip ya iwa sakhiat. Tæ chwa wow sdang i cha ki khubor, lada ym pu em u dep phi u subscribe ya u new channel, sniawbha ya subscribe, wei ngat ha u tu bell wa em heitu khnang wa yow pteiñ chooh chooh phi u yoh ya ki khubor, wei leh u man phi kiwa nyngkong u yoh ya ki khubor wa thymme mynda upload i heiwon heiwon i por. Tæ ton sdang i cha ki khubor. U Superintendent of Police ka West Jaintia Hills da pyntip u wa ha ka 11 tarik u bnai wa 7 yong u snem 2006, da yoh ya ka FIR ha Nartiang Police Information Check, kawa ong wa ha ka 10 tarik u bnai wa 7 yong u snem 2006, da em san ngut ki bru kiwa da tip kam u Yolang Rakait, u Molo Rakait, u Thom Rakait, u Mut Rakait, wa u Dilip Chyrmang, da em kti ki wow tynyap ya u Salong Rakait ha chnong Nartiang. Kamtæ da pynman ya ka takit wa bniah wei da pynngat ya kiwa em kti hapoh ka section 302 subsection 34 yong ka Indian Penal Code. Heiwa ne ka sngi ka 28 tarik u bnai wa 7 2022, ka yung bichar yong ka West Jaintia Hills Jowai da pynmih hukum ka wow kset ya u Yolang Rakait, u Molo Rakait wa u Thom Rakait waroh chirta, wei da pynngat leh ya ki hapoh ka section 302 ka Indian Penal Code, ka case pynyap bru, deilang wa ka kuna wa 15,000 tyngka samen. Tæ du kini donhi, khublei chibun, ya chem wan i ha ki khubor wa daw wan.